Lahar kolok choliya. Lama kotor choliya. Haikhe hor cholinai. Haikhe notice kangnani baidho khlainai. INPT long live. Thwi rinai phan rinai CAB kasunai. Thwi rinai phan rinai CAB kasunai. অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চলে বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। Choliya. অবিলম্বে CAB প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে তিপ্রাসা বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চল বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। We want justice. नहीं चाहिए। CAB नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। CAB नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। Citizenship bill नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। CAB no chwng kasunai. Kasunai, kasunai. CAB no Tiprasa rok kasunai. Kasunai, kasunai. Cha hai hai. Hai, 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 hai. Upper House CAB tubui manglak. Manglak, manglak. Haikhe hor cholinai. Cholinai, cholinai. North East people long live. Long live, long live. North East people long live. Long live, long live. Longlia long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. North East people long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Upper House CAB tubui manglak. Manglak, manglak. Upper House CAB tubui manglak. Manglak, manglak. Joto mili khorang khaidi CAB no kasunai. Kasunai, kasunai. Joto mili khorang khaidi CAB no kasunai. Kasunai, kasunai. INPT long live. Long live, long live. Force riwi army riwi mo chobano banchal khlai manglak. Manglak, manglak. Force riwi army riwi mo chobano banchal khlai manglak. অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চল বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে তিপ্রাসা বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আগুন। National Highway tai rail route 12 ghonta ni kasumung, lama kasumung. Chini choba phungni dam dokni simi chengwi phaimani. Tabukbo chini choba choli tongkho, sarikni 6ta jora wngnai. Mo Citizenship Amendment Bill no Lok Sabha o bill ta tisadi hinwi chwng Kendra Sorkar no bini khunju o rohorna bagwi chwng oro ma bachalaijak. Onek choba wngkha. 2016 ni simi kwbangma bodol chini Tripura haste o tongnai rok kotor wngthung chikon wngthung borok bo hai kheno tabuk andolon khai tonglaio. Chwng bo obono ekta ongso hisabe andolon khaio. Bwskango bo khainai. Chwng khwnao Kendra Montri Sabha bill rok pass khai tongkha, Montri Sabha o borok pass khai tongkha, abono Lok Sabha tisana bagwi. Bumtwi khe kasumani chwng abo tabuk tini ni pore achuklai kok salai. করতে হবে। অবিলম্বে তিপ্রাসা বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। INPT long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, INPT long live। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, INPT long live। অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চলের বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে উত্তর পূর্বাঞ্চল বিরোধী কালো বিল CAB প্রত্যাহার করতে হবে। Oro INPT bai kobokjak lama lahar kasumani, tai rail lama kasumani o chwng TYPC ni oro phaiwi borok bai kha baksa khaiwi bwcha phaimani kok buma wngkha. Omo wngkha o Citizenship Amendment Bill judi implement wngkha hwnkha kai, chwng sudu oro je hani je bwsarok agio kisate, kisate, kisawi chwng tabuk 31% wng thangmani, mo teibo kisawi ses wngwi chwng komorwi thanai salsa. Kai o haono chwng chini nijini achaima haono salsa chwng labour oroni mane dasot tongwi thangano buini dophani bororok. Ani kok buma wngkha mo, o je choba, o choba o chwng rajnotik no torjagwi tabuk lab kwrwi kha, omo chwng thangwi tonglainani, chini hano narwknani, chwng o hani bwsa wngwi chini mwkhangno kwchwng khai tongnani, o ha chini phan, o hano chini langma, o hano chini culture, o hano chini manthai, o kokno twiwi chwng choba o bwchanani nangnai, o Citizenship Amendment Bill hingkha kai mo jotono kwmawi thangbainai, mo jotono komorwi thanai, chini kichu tonglak. Hingkha kai aboni bagwino ang tini sanani naio je oro rajnotik no torjaknani kok ya, oro chwng tini IPFT, INPT, TSP, NCT, TYPC, TSF aboni borok kok ya. Sobse kok kotor wngkha tini oro je choba, tamni bagwi choba, omo wngkha Citizenship Amendment Bill no kasunani choba. Aboni bagwino ang oro phaio, ang bo choba o tongo, ang bo choba o jan nangkhai, thwi nangkhai ang bo rinai. Ani logi songno bo ang sao, himdi, chwng oro ma kasonai, oro chwng rajnoitik no torjaknani kok ya. Omo chini dophani choba, mo chwng thangwi tongnani choba, o ha no narwknani choba. Hwnkhe kai tabuk kok wngkha je tini Citizenship Amendment Bill je Kendra Sorkar tukpha, je Bangladesh o, Pakistan o, Afghanistan o, aro je Hindu wanjwi rok, aro je Buddhist rok, Christian rok, Jain rok je ottachar wngkha, aboni tam proman tong? Ha? Aboni to kunu proman kwrwi, borok je Bangladesh o ottachar wngkha, Hindu rok tam proman tong? Borok ke ora asylum sanpaikha, borok je ora oboidho bhabe khe happaikha, borok ke India government no kunu dino sa saka je chwng aro ottachar wngwi tongmaliya wngwi oro phaikha. Abo to kunu kok kwrwi. Hingkhe kai mainly hingkhe kai Afghanistan, Pakistan ni le borok kok ya. Main khe Bangladesh ni Hindu wanjwi rokno West Bengal o, Assam tei Tripura o borokno oro settle khlainani bagwi no o Citizenship Amendment Bill tubjago. Hingkhe aboni bagwi no borok omo RSS rok omo porikolpito babe ebong oro jara oroni wanjwi Hindu rok borok wngkono bo RSS no control khlai bongni madhyome khai BJP no wngko khai je mo tini bill no tubjago chini oro Kendra Sorkar o. Hingkhe o sikang 29 tarikh o wngko bo Delhi o bo Home Minister ni oro bo chwng joint wngko memorandum rikha. Aro bo saka chini kunu apotti kwrwi Citizenship Amendment Bill no jodi Tripura tai North East no bad rikha khe Bharat borso ni je kunu jaga state o nwng khaidi, chini apotti kwrwi. Kintu nwng Tripura tai North East o nwng kunu dino wngko Citizenship Amendment Bill no nwng oro implement ta khlaidi. Omo khlaikha hingkhe chwng komorwi thanai, o indigenous people rok komorwi thanai, Tiprasa rok komornani bagwi no chini ekta protibad. Chwng aboni bagwi no protibad khlaio. Tini mo lama kasuka, rel lama kasuka, agami dino tebo omo ni se choba tebo kotor wng mano. Khna kha je tini message makha, 9-10 tarikh o Uttor Purbanchal bon wngnai. Hoito prothom 50 ghonta ni wng mano, erpore 100 ghonta phano wngwi mano, mo lagatar tabuk wngkha nai, miya Assam-o khub no gondogol wng laikha, aro bibhinno movement wngkha, tini phungo ang kok sai paio, jara aro peace talk o phai sok phainai tini Soso Chowdhury bai ang kok salaikha, je ULFA ni foreign secretary bai, bo sao chini oro gondogol wng laimani abo lama rogo tei chap malai liya hinwi sao. Hingkhe khe oro nokha ang bo saka, ang bo tabuk kaisa lama kasu tini mano thangwi tongo, o se bini wngkha no hinwi bono saka. Hingkhe aboni bagwi Tripura hasteni joto borokno no ang sanani naio je chwng tabuk oro rajnoitik torjagwi lab kwrwi, mo INPT ni se choba, mo IPFT ni hinwi lab kwrwi, mo omo twi sawi lab kwrwi, chwng tabuk chini dophano mwthang lainani bagwi joto se thansa wngnani nango. Oro chwng rajnoitik no torjak liya, chwng onek rajnoitik wngkha, onek kisu wnglaikha, chwng silai bai choba khai bo kok laikha ni onek kisu wngkha, tabuk le chwng thansa wngnani jora wngkha. Aboni bagwino ang Tripura hasteni tini jara o choba phai bwsa phaiya, jotono no ang koinani muchungo, agami dino jesaba dol bodol phano motha phano o kebno twiwi choba ghosona khailaikha, aro jotono thangwi bwchanani nango hwnwi ang kha khlaio.